I called you, ọ nọ sẹ ne I na tie ruẹ, because ẹ ba rẹn egbe. And you know, this is my vision for this governorship. So that is actually why we need to meet and talk. Now, go on. Vbene imẹ wa ya miẹn unu gie gu mwẹ, wẹ ne wa zẹgẹ do be emwi ne I ru yi, ne I do kpẹn yọ. Ne wẹ I ka do kpẹn wẹ nẹ, ya ghe ne ọ ma nọ. Ọ te ne wẹ si. I khẹ gun na kha wẹ ne ọ ma nọ dẹdẹ ma. Ọta wẹ sẹ. I ya ghe ẹvbo avbe opponent vbe wa vbe shake vbe nian na. Iwinna opponent a kha na, ya avbe opponent. Ẹdẹdẹ ni, ẹmwẹ oko na ghẹ, ọmọ na, ọmọ oko na ghẹ owẹn. Ẹmwẹ ni nẹ mwẹ ba. I ya ghe rhọkpa ma sunu da wọn. Ẹ o, ah. Sa wẹ sẹ. Oye. Since I took my decision wẹ ne I la azẹ na. So, I ya ro, I vbe mu uwu nẹ ghẹ, I vbe ghẹ na wẹ, I gualọ okhuo ne a ya yin, ne ọ vbe gba ọghe iwinna ikhuo vbe arriọba. Ọ ya mwẹ wẹ ne I tie ruẹ, because ọmọ na ghẹ owẹn na kha na. Wẹ ọ gie ẹre ma mwẹ, wẹ ọ vbe rhie a die office ne ọ na vbe do a winna. Ena wẹ ne I nọ wẹ tẹn mwẹ wẹ, de emwi ne a rhie ye owa re nọ. A i gie mwẹ. Fa wẹ si gie. Imẹ ru wẹ ọ vbe rẹn eke ne ọ vbe rẹn sẹ mẹ ne ovbi ọvbokhan. Ọtẹn mwẹ, erriọ, a ghẹ vberriọ. Emwa eso na wẹ ne iwan dẹghe, wa na nẹ ne igbama na ye dẹghe sẹ. Ẹmwata ni vbe ke fa do mu. But from the way ne irẹn ya winna, ọ ma vbe rhie egbe ẹre ma nẹ, ọ ma si ẹre vbe. Ọnii ọ si ẹre ne imẹ na mobọ tie wẹ. Wẹ, wẹ ọ kakabọ rẹn sa yọ, ẹsẹ nẹ. Ọghe office ni, ẹtin do a winna na ghẹ, ne I ya ru dẹghe ẹre. Wẹ ọnii sẹ owa. That's true. Ọnii sẹ. Epa nọ khian, I am strongly behind you. Vbene u ta na. Obọ mwẹ ya wa rọ ghi. Ah, wẹ sẹ. Dọmọ sa, wẹ sẹ. Dọmọ. Uyo amia. Dọmọ sa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sir. Ade u ka vberriọ. Ẹ ti wa ma ya rọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Dọmọ sa. Wẹ sẹ, my brother. Wẹ sẹ. Dọmọ, yes, sir. Thank you very much. My love. Ọmọ sẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ. Tony na ka ma mwẹ ne iran ọmọ ne iran ni chole vbe ma. I ma na wa vbe khọ ẹre tugbe ya gha mose yan. Kobọ ne uwẹ wa ya la na gbe mẹ. I ma ma ti zin gbe. Ẹdẹdẹ gbe ne uwa ya de ne uwẹ. I find myself falling for you. Really? Ose ruẹ tọ gbe okpia ọriọ. A mwẹ ọmwa ne imẹ wa mwẹ ne uwẹ, wẹ ne ọ huanrẹn. Wẹ sẹ, ẹdẹ ọkaro ne imẹ miẹn uwẹ, mẹ ma te kha wẹ a wẹ ne imẹ sẹ vbe lana. Ẹghẹ ni, ekhọe mwẹ ma ye de ye otọ. But vbene imẹ vbe wa rrọọ na, mẹ miẹn okhuo ne imẹ khian ghe. You understand? And I wa promise wẹ emwi ọkpa. Ẹ i sẹ uki ọkpa, iran ya mu ẹvbo ye uhunmwu. Ne imẹ na rhie ruẹ ye owa. Ẹmwata. Yeah. Ẹmwata, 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 ẹmwata. Tota. Tota. Iwẹ Tota emwa, Tota. Ọ gha muẹn a? Wẹ, mẹ ọ gie na tie ruẹ. Uwẹ mwẹ wẹ I ta ẹmwẹ ne ọ bun gbe, I gha ta ẹmwẹ nẹ, I tae nẹ, a muẹn sẹ, I gha mu olọ gbẹ nẹ, I ghi ye ke ghi rrọọ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, ọ mwẹ emwi eso ne I ho ni gu ruẹ guan. Ọ kpẹẹ ne ọ ke rre ọmwa ekhọe. I ma ho ne u tama mwẹ wẹ ẹo, u sẹtin. Wẹ mi tama wẹ na. No, I ma wẹ mẹ ne u guan kan mwẹ. Ọmọmọ wẹ ye khin na. Ne I ghẹ si ẹmwẹ tan gbe, emwi ne I ho ne I tama ruẹ wẹ, ẹmwẹ ruẹ jẹ nẹ. I khian rhie ruẹ vbe zẹ vbe ọvbokhan mwẹ ne I khian ya yan agbọn. Ẹmwata, wa rhie mwẹ. Wa sikẹ ẹdiẹn ra, wa. Vbọ sunu? Ẹ wẹ, ẹmwẹ ne u ta na te ma, sokpan ọkpa nọ, I ma ye wa ẹtin rhie mwẹ. Vbọ zẹ na? Rhunmwuda, erha mwẹ vbe iye mwẹ mwẹ igho vbene ọ mwẹ. I gu iran re, evba sẹ evba, mẹ ọkpa rre vbe Ẹdo na. I te mwẹ rhọkpa rre emwa. Ọ ma, ne u na rrie office do gualọ iwinna. Ebe wẹ ma kpa, wẹ ma mwẹ ebe. I ma rhie wẹ vbe iwinna. U rhie mwẹ. A i ye ọghe ovbi ogue wẹ. Wẹ emwi tama wẹ na, rhunmwuda wẹ i ho ne I fi ẹdagbe erha avbe iyuẹ werriẹ, ne I ya khian adazẹ vbe ẹvbo na. Ẹtin Osanobua vbe azẹ ne ọ dee na, mẹ ọ khian re the next governor. So, eni hia ya mwẹ tie ruẹ. Ọ ma, mẹ ya ru wẹ. Ẹ te wu ne uwẹ zaiza, but wẹ ghẹ ghi rrọọ election a suẹn. Wan, so, gẹgẹ ruẹ ne u do gu mwẹ guan. Kọ. Akpọnmwẹ Osa, koyọ. Gu mwẹ tama driver ne ọ drop ruẹ, ha? Koyọ. How the parade? Emwi a vbe ye na, my brother. Emwi a wa vbe rrọọ by now. Wẹ wa rhie emwi wa ẹbu. Wẹ mẹ ọsẹ. Well, emwi ne I tie ruẹ ba is based on emwi ne ima ka ta keke ẹdẹ ni, ọghe marriage. Okay, okay. Card ni ni wunu print. Ya khian sẹ ẹvbo na, so that wa ne u zẹgẹ wẹ ọghe card ni, then u vbe a miẹn okhuo ni nẹ, ne ọ ke London dee. Ọ ke London. Ẹhẹn. Ne ọ wẹ iran viẹ avbe ẹwu ni ma jọ hia rre. Ke ya ne u sẹ evba ne u miẹn emwi ni ne u viọ rre. Vbe ghe ọkpa rẹn, I ma rẹn the DJ khian mu, I ye ru ẹvbo ekhọe mwẹ. Eja vbe avbe ezi oyi, na nọ ma sẹ ne ọ rra rrie obọ yi. Evba avbe musicians ni rre ẹvbo ni wa ma sẹ. Eni ọ do bọbọ, wẹ ma rẹn emwa ni dee. Ọmọsẹ mwẹ sẹ vbe ka Abuja dee, so keke odẹ. And ọ gha vbe ivbi ekọkọ ni nuẹn. Na, I tell you, wa select any man ọrọ, test yan. Yeah, I test it. Okay. Ọghe ọvbokhan wẹ ne ima miẹn ne I vbe khian vbe the cake. Iya iwinna okhuo ni khin. Ẹmwẹ yẹn ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ. Ya wa sọ ni a nẹ. Okay. Koyọ. Ọma, e te rriọ nọ ni do le ya leka. Ọma. Uwẹ khian move na. Ni la leka. Ọma, ọma, idobo rre dẹ, ẹvbo na i miẹn na wẹ igho guẹ o. Ọ guẹ mẹ. Wẹ ka wẹ emwi rhọkpa rọ. Ọma, wọ lọlọ ẹ, a fian ẹ. Ọma, wẹ a khian mẹ zẹgiẹ miẹn wo. Ọma, ọma. Koyọ. Wa ivbi na kha na, wa na wa tọn baba. Lahọ. Yeah, that reminds me. The marriage man na, the two only there. Ọrọ mwẹ kọ ni de mọtọ ọgbọn, especially for the marriage. So na wa ya bọbọ. Avbe moto ne ọ wa vẹ compound na, ẹ sẹ ya wẹ marriage. Irẹn ghe moto, moto, but na wa wẹ moto marriage na hin. Ẹ ma zẹ ukpo ni na zẹ. Special one for that matter. Ma o. Vbe khin mẹ, eh? Ma te ho na wẹ marriage na nọ kpolo gbe udigho, wẹ, ne evba sẹ evba, a i miẹn unu ne ọ gọ ma rrie igho. Mọdọ fua, ukpo ni mẹ ye na khian na vbe a tama mwẹ wẹ ne I ẹko a lu igho. E marriage na, emwi ọmwẹ na, mẹ ho na rẹn vbe ka udo. Iya, ọ bọbọ. Ẹ nu wẹ ta. Wẹ a vbe ọsẹ mwẹ ni dee. Wẹ ni fua, ka Abuja ke yaya ke dee. U gha vberriọ. Ẹhẹn. Wẹ ni dee fua. Ọma o. Avbe emwa mwẹ ni ke igue dee. Ekevbe avbe ọse mwẹ sunu. Emwa mwa ni ya, ma mẹ ni ya, Sam, eni wa rre ebe Sam. Sam wa, ọ ma mẹ ni ya. And ne evba sẹ evba, wẹ avbe my party members ni rre ẹvbo uwa. Iran vbe rre. Ẹmwata. Iran gba o, iran rrie evba nẹ ẹko fian. Ah, wẹ ọnọ Emila na. Ya, mi vbe rre ẹdẹrẹ, iran ghi mẹ nọ. Ẹ ya gie. Ẹhẹn. Ọ ye vbe phone mwẹ, ya miẹn a missed calls ne ọ bun, ọ wa ọtẹn ne a tie, ne ẹ tie mwẹ na. I hope nothing is wrong. Ma tama mwẹ yẹn gha tie a tie. Ọ vbe tọ wẹ ne wa tuọ mwẹ. Ya yi, ya yi, ya yi. Ọ ma. Ọ ma o. Come on. All right, all right. You dey happy for your right? Do my say? Yeah o. Oyo. Before no rie ma. Na gbọnrẹn ne ẹ ji oda. Wẹ ne a wọ. Mẹ wa bẹghe ya vbe bu wẹ. I ma hama ẹn ne Izegbe. Izegbe sẹsẹ wa miẹn ne Izegbe ẹ tie o. Ọ ma ya re, ọ ma wa vbe do rre oka, ọ na rhie mwẹ. Gele, igogo nọ, igogo nọ si mwẹ. Vbe ọ do mu ẹmwẹ ovbi diguẹ ni, vbe ọ ẹtin do khian ẹmwẹ ye orhiọn rre, ẹghẹ ya ẹghẹ ya, wa tota, ẹki, ẹki. Mẹ mwẹ local champion ni fua, lo sa wẹ sẹ. Kpọnmwẹ Osanobua, Osanobua ghi mu wẹ, ọ wa vbe sẹ kpa, a wọ khian shi bridesmaid mwẹ. Ẹ wọ khian shi bridesmaid mwẹ. Ẹ wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Oga, you welcome. Yes. This call for celebration. Emwi ọghọghọ na hin. Thank you very much. Oh, man. Dọmọ. It's gonna be a happy celebration. No, we are not going in yet. Let's just go to the bush bar to relax before others will come and join us. You're right. Wa lare, wa lare. Be wa. My governor. Wa be wa. My governor. Wa be wa lo. Osa wẹ nẹ. Osa wẹ ni ma nẹ. Osa wẹ nẹ. Yeah, yeah. Wa ga. All right. Let them go to the bar and let's start from here before we now move in. My honorable national leader. Thank you very much. My able leader, national leader. You can see we've been able to deliver the state for Mr. President. And that's called for a great celebration. This is Yes. Wonderful. Thank you very much. Yes, yes, yes. Thank you. Let's toast for this wonderful victory that God has brought our way. Thank you very much. Peaceful stay in the office. Thank you. Madams. Madams. La mẹ ne u fian rrie owa, ọ ma rere si. Ọ ma rere si. Ọgas. Ọgas, ọ ma rere si. Ọgas. Your Excellency, Chairperson. Madam itself. Wa sweet khian. Hey. Iran vbe ighe pa, ọ ma ye ki iwinna rre by now. Iran wa dey busy this period. Wẹ session vbe election ya ye na, period election ni. That's true. Ẹ tọ kẹkẹ ne irẹn, uwẹ unu wẹ a miẹn irẹn vbe owa vbe ẹghẹ ya. Ikpẹ ya rọnmwẹ. Uwa ni wa ghi fi ukpẹ gie ikpia ẹre. Uwa ni ikpia na mobọ wa ẹmwata. Wẹ ma ẹvbo ma kere ima wa tota ye owa. Then ma hian khian vbe owa. Unu wẹ, unu ne ọ ya ta wẹ, ọ ma, eh? Okhuo aro owa, ọ ma rẹn ghẹ ọ ne okpia gbe aro owa. Ọ ma rẹn. Ọ ma wa gba ọmọ emwi vbe owa. Iran ni winna vbe owu si vbe egbe. De emwi ne iran ya ru? Ẹzẹdẹ ye evba nẹ, uwẹ wẹ ikhuo ya, ọ khian te zẹ egbe emwi ne imẹ miẹn ye uwẹ. Ogie mwẹ, wa eva wa vbe gun wa ya lele egbe na. Ọ ghi a rẹn wẹ ikpia ọkpa ya, ọkpa wa ya wa. Ọkpa ya khin. Wa ni gbe ọkpa wa ya vbe khin, ẹ te wa ya gbe imẹ mwa na. Emwi wa ta. La khian vbe odọ bo. Sayamẹ! Sayamẹ! Na na ne do fẹ nu khian bo. Ọni ghi viẹ. Ivie vbọ ye? Ma kpa ki gbe. U rhie emwi nẹ nian? Make I feel comfortable now. Epa, wa na wa mu se. Osa na, you know sa. I don't like wa wẹ na. Ọmọ wẹ se. Sa. Ẹ kú, ẹ à dé. Tọtọta, tọtọta. Epa. Tọtọta, tọtọta. Ah, ah, ìgbé wọn là á pè mí. Epa. Thank you. Yes. Epa, mi ni mo se gbe. Ko wa ke ya wa. Owa ma je na. Vbene I tama ruẹ, assignment vbene a, what I will do is to call you and make you have Ọma. Ọma iri ẹ. Ẹ wo ya te ni dẹ. A ga wo. Yes, Koyo. Ọ wa ye sin. Lare, aro ko yan wẹ. Ọmọ ọtun ọgbọ khian ne a tọ mwẹ. Ẹ? Ọ na wẹ, wẹ ma rọ wa ni. Wa nọ mwẹ wẹ jẹgẹ ne ya la wa. Wẹ ma ni wa gọọmẹnti wa. Ẹ? Uwẹ? Ọ na nọ ma wọ ta wẹ jẹ ọta ni ba. Ẹ? Uwẹ ọmọ ni jẹ gogo nẹ la wa agbe gogo ni sẹ ọ kan wẹ la. Wẹ ma ti amẹ ni ti ma ya amẹ ni ti ma na. Ẹ gbọ gbọ na ni ya ki na de na. Mudia ma wa nọ ọtọ ya. Igho ni rhie nẹ ni allocation ni a ni mu nẹ, wa gbọgbọ kere. Ẹni oja, wẹ na nọ na, u na ma ku mẹ, iziẹn vbe owa na wẹ, emwi ni gualọ, I ya gu ẹmwi, wẹ ni tama na. Ba wẹ, nonsense. A yan wẹ, nọ nọ to ja, wẹ, wa, kẹkẹ ya. Wa rẹ mi. Yọkpa ni te vbe ya yin. Heu! Hello. Ivie mwẹ, that's the boy and I will be. Ah, Irowa. Yeah. La ima miẹn, ọ ya mwẹ tie wẹ na. Idobo dẹdẹ rre dẹ, yẹn Irowa ye, ma i wọ yan wa ẹna. That's my girl. My baby, ayọn nọ kpọka. Koyo. Ẹ i khẹ wẹ. No, just take a cab, man. Irowa khẹ. Koyo. I khẹ wẹ o. Ẹtu. Ẹtu. Ayọn nọ kpọka. Ugbẹmwẹ, ugbẹmwẹ nene. Okay, now, right. All right, thank you very much. Ọma, I khẹ wẹ o. Okay. Agbọn rere ẹzi vbe da. Wa i wẹ na, a ma nene. Ugbẹmwẹ vbe rre owa ghẹ. Elita, ọvbokhan wẹ a khian la emwa na ban wa khae. Emwi na gha re, ọnii ye dee. Wa eke ne ye dee. Eni ya sẹ ne imẹ na wu wẹ, ne wẹ gu mẹ a do. Ene na ya ne wẹ ya gbalẹ fo na ya. Ọvbokhan wẹ a rre ban, ke do mu ekpo ye uwẹ, ke do mu ibata ye uwẹ kpo. Ke do mu ọna ye uwẹ kpo. Obọ wa mwẹ. Obọ ne ọ wa wẹ, wẹ eke ne ye dee. Ah, iwẹ wẹ emwi na, ẹ mọ tie o. Ma yan wa ẹre na. Ẹhẹn, na you no relax. Vbene u kie na, allowance rrọọ, ẹ ma free ni. My love, jai. Wẹ ye bo wa. Ọma. Ẹ, stay long. Oh, yeah. Emwi uwa tẹ mẹ. Ọna sẹ. I need uwa, I vbe gualọ imoto. Ọ wọrọ owa na. Imẹ na vbe rre vbene egbe uwa na ye. Ọ ma dee mẹ rrie. Ọghe imoto ni. Akhuẹ. Ẹ? Ma jọ ghẹ ta ka dealer ne ọ rre Apapa ọ, ma rhie ne ọ rre Sapele, ma sẹ te ghẹ. STJ Motors. Ẹhẹn, akhuẹ, a sẹ na. So that uwa kevbe uze ne u gualọ vbọ. Ọghe owa rre. Owa nọ rrọọ, uwẹ i gualọ owa vbe yan. Owa ne u khian viọ rent yi u gualọ na. Because ma i wẹ ọ khian do a tota, ọ khian do tota ye owa. Emwa owa, ẹ ke mẹ a ye wẹ na dia. Ọghe ima kevbe ọghe I don't mind. What I will do is that I will make sure that you have a befitting house of your own. Ẹmwata. Wẹ wa gha mu owo bọ wẹ. Really? Okay, that. You fall for me. Yeah. Èmi àwọn ọkọ mi náà wọlé fall for me. Are you sure? Thank you very much. You're darling. You're darling. You're my darling. My governor. My first lady. Wait. My governor, governor. My first lady. Wait a minute, governor. Wait, first lady. That is my governor. This is my Hello? Hello? Hey, Kwanati. Dede egbe vbe bẹghe. Hello? Hello? Uwa, ne I na fian ẹre na? Hello? Ọ ma ghi zo o. Wẹ switch off. Hey. Dede egbe vbe tie mwẹ. Hello? Not reachable. Mama, you want more? Owẹ. Ma wẹ egbe do gu mwẹ din kẹdẹ rẹ a din. Ya kekere tie wẹ ma rre. Erriọ. Wi gbe, ẹ ya gbe vbe erriọ. Ọ ma. Ghẹ nian, emwi ne I tie wẹ ba na hin na. Rhunmwuda igho ne ọ kẹ vbe ẹdẹrriọ ni nẹ, I gha miẹn wẹ igho do rrie. Ẹyi wẹ sẹ, ọ te ya mwẹ rre. Ta khian odọ gbo. Kẹ, wa ghe ọ gba. Ọ sẹ. Amen. Wẹ mẹ ne ọ sunu vbe na. Ivbi ọse wẹ ọdafẹn wa muẹn from one hotel to another. Ma i họn ota ye owa, wa wẹ housewife. Vivian nọ ni. Ọse wẹ Ivie. Ivie! U khian si ẹzọ ni ma vbe Ivie. Wẹ kue ọmwa ne Ivie khin mẹ. Hey! Owẹn, u na wa gbe ubi ima o. Rhunmwuda na bu wẹ de emwi nọ. Ivie na tama ẹmwata. De rhunmwuda. Eke gu mi iran tẹghe eke o. Wẹ si do si ẹzọ ni ma vbe Ivie a wa. Ibu la dia. Ii. Wa mu ghe ya ni eso ni a na te la sa na ifo ghe nọ ma ma na. Ọ ghi ma vbe Ivie. Egbe Ivie ba ọ ghi mẹ. Hey, Ivie nọ ghi mẹ a die ẹdẹ. Ivie nọ ye ne ọ ti mẹ. Wa zagha owẹ. na try flower na vbe na. Wẹ vbe. Ẹhẹn, hello. Hello. Wẹ ghi vbene ọ ghi mẹ a? Uwẹ a ye. Urowa. Na wo. I wa diguẹ. Ọmọ ne ọ ni miẹn ọba. Do a ti sẹ edian ne a vbe guan zẹ vbe ovbi iye. Emwi ne ọ khin. Ekpa owa mwẹ wẹ ne I gu wẹ guan. Ẹ wa ye na, egbe i wọ mwẹ. Sẹ ya sẹ, ẹ ghi rhie owa vbene ọ kha rre, ẹ rere rre. Ya vbe a tie, ẹ mu phone. Bọsẹ wa fian, imẹ ne ọ sunu egbe wọ mwẹ. He, Osanobua, avbe ivbi ibiẹka na wa miẹn vbe ore, iran i kevbe miẹn ẹmwẹ odọ. Mẹ. Iyeke, ọ ma kpọnọ gu mwẹ tu. Ọ ma rhie owa zin. Ọmọ vbe rre banna, ọ wẹ miti, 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 miti iran do. Erriọ gha rrie ẹvbo na, erriọ gha rrie ẹvbo nọkpa. Eh? Wẹ gbe mẹ ne wa vbe wọn vbe. Oh, yeah. Wọ ni sẹ. Work start. See? Okay, you are first lady. Ah, wẹ first lady na? Owen. Agbẹ nene kpa, wẹ ọtọ na na. Ah. Iye mẹ, mẹ a ma. Oya yi wẹ ma ta ota. Iya, Wọ i tie mwẹ ba na, wọ i tie mwẹ ba na. Iwo ma vbe fian, ọ fian, ọ fian. I ghi rhie wẹ, ẹmwẹ ma nọ na. La mu fi evba. Wa rẹrẹ zẹ ọkpa ro ma wọn. Mẹ ma zẹ nẹ. Wẹ ye tie wẹ ba du zẹ nẹ, eh? I ma emwi ne ọ lọghọ umwẹ. Ọni sẹ, ọni wẹ i mu ohu ba. Ọna mi wẹ ẹghẹ ne ọ miẹn ya rre, ẹghẹ ne ọ ya kọ. Iran egbe mi mẹ rrie otọ vberriọ ni. Wẹ gu imẹ zẹ uwẹ nẹ. Ẹ ma ẹvbo ọkpa rrọọ na. Sẹ ọba ne ọ vbe mu efun. So, work start. Oh, yeah. ọ lọghọ rhia ni. Ẹ o, ọdọ ẹzẹ, ọdọ ẹzẹ. Ya wẹ I ghi ru ban. Irẹn gu mẹ miẹn mẹ rrie otọ vberriọ nẹ. Ọ kẹkẹrẹ ne I wa mu sẹ, ọ vbe rri. Ọ kẹkẹrẹ ne I vbe mu sẹ, ọ vbe rri. Ọ ma gha dọ ẹre yọ nẹ. Irẹn gbe, irẹn gbe, omiẹn ne ọ rrọọ rrie otọ. Iya, a dọ ẹre yọ nẹ, ẹ te gbe mọ miẹn mi. Osa umẹ! Itohan! Ma, okay. Uko na le vbe? Sister. I tama Osa umẹ wẹ na le vbe, u ma tama irẹn vbe na hia le. U ma tama irẹn vbe na le vbe? U ma tama irẹn vbe na le vbe na. Ọna ẹre Osa. Na e greet wa mianmian. U mianmian. E daddy gha rhie vbe nẹ na. De vbe a ghi ye? I nọ wa eva. Ne gbe. Dale, wẹ ne ituan nọ na, u vbe a zọ na. Ọ wọ dẹ mẹ. I gha i to inu, I wẹ ne a zọ ẹvbo rua. U ma ẹvbo kẹkẹ ne u ye vbe ye uwẹ. Lare, u wa ru ma, u wa wẹrẹ yọ wa. Ọ yọ ni wẹ. Ka ku wẹ mẹ wẹrẹ. Ba, ba ni wẹ. Ọ yọ ni wẹ. Ni mẹ nọ ọkhan. Wa ọkhan, ọkhan. U wẹ da mẹ ya. Wa ọkhan ni na. Ẹ ma ẹ. Nonsense. Ọmọ, ẹ ma tama ne ọ si wa be vba. Ọmọ, hey! Ọmọ, excuse me. Ọwẹ si gbe, ọwẹ si gbe. Ọna wọn kọ. So BP wẹ ọwa ma nọ. Ẹ viẹ Osa wẹ se, Osa wẹ se rriọ sẹ. Kọ. Wẹ se wa, wẹ se vbe gbe ima o, wa ya gba obọ wa. Ena! Hey! Ọni ne ma wẹ, mi wa wẹ ma ta iya wa. Ọnise, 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 ọnise. Ọmọ, hey! Ọmọ wa vbe te wa ru ọmwa na. Hey! Ọ ma mwẹ ke kọmwa kọmwa ghẹ tilo ọmwa rua. Avbe ọmwa mẹ te wa rhie osisẹ ne ọ wa rhie da wẹ, wẹ vbene ọ wa fi wẹ. Ẹ o, egbe ọna mẹ rre kẹre. Ẹ o, iran vbe miẹn ọẹn, a vbe rhie na ẹ sẹ obọ yeye. Ama wa wẹ, egbe na, ekọ gha rhie ẹre. Iwẹ ya ra wẹ election, ne ọ si ọgbẹ rọ. Rhunmwuda, ẹtin ne ọ mu egbe ẹre yi, ẹtin yọ gha je khian. Isẹ, ẹ i viẹ. Osanobua gbinna ne uwẹ nẹ. Osanobua gbinna ne uwẹ nẹ. Osanobua gbinna ne uwẹ nẹ. Uwẹ na fi ẹvbo ẹko ghi nọ igho. Tó yẹ wẹ lẹ. Ọnise, ọnise, ọnise. Ọnise. Ọnise, ọnise. Kọ. Osanobua gbinna ne uwẹ nẹ. Like, then ya miẹn doctor. Iran nọ ma, ẹ nọ ime ka ẹ. Iran de rẹ ẹguẹ, uwẹ wẹ ẹguẹ ne uwu nẹ, iran de rẹ ne uwu nẹ, ne de rẹ ẹguẹ. Ne de doctor ite. Ọnise. Ọmọ wẹ sẹ. Mẹ na pata. Osanobua. Dọmọ. Ọtẹn mwẹ. Dọmọ, doctor. Tota. Wẹ sẹ. Doctor, I te do miẹn. Rhunmwuda ọtẹn mwẹ ne ọ rre hospital wẹ emwa na, Mrs. Owen, ne iran fi vbe owẹ. Okay, Mrs. Owen. Ọtuẹn nọ. Ọtẹn mwẹ nọ. Kakabọ te wa serious. De iran ma rhirhi mu ẹre ne iran mu ẹre, ne I si kha iran la. Ma wẹ mi dọ. Kpọnmwẹ Osanobua, egbe ke guẹ o. Oweghe ọghe osisi ni, oweghe ọghe orhiọn ọghe egbe, na ye egbe guẹ o. Rhunmwuda emwi na ni ke sunu, wẹ ne irẹn gha hanmwa. Uwẹ, uwẹ te wa vbe hanmwa. Baba na nia, ọ zẹ ye, ọ zẹ ye. Wẹ sẹ ọnii wa, ọnii wa rẹn, wẹ sẹ. Kevbe kevbe ne a khin, ma wẹ ni kẹ, wẹ wa vbe wọ wẹ ni. Rhunmwuda ẹ wẹ ya wẹ egbe emwi iran na. Ẹtin Osanobua ke emwa fi akhuẹ ya akhuẹ. Eo, wẹ sẹ, eo. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, daddy, wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ọmọ, I de ya de vbe ẹre, ọ miẹn ya rrie ikun. Wẹ sẹ. Eo. Wẹ sẹ. Yes. Wẹ na gbọnnẹ nẹ di odọ. My dear, wẹ ma miẹn ọrria ni ni gbeghe ni. Ovbi oguọ ọrria ni. Ikhuẹrhẹ yan owa rre. I vbe gbe ma vbe uyi na, ọ ye fi owẹ la vbe owa na. Ikuan khian mu. Ẹni na rhie osisi zagha wẹ ni. Ẹ kia gie ma ye. Mẹ ọvbokhan ya ku. Dede mẹ khian vbe ne imẹ a die owa na, rhunmwuda mẹ i te aro ẹre, uwẹ aro owa. Iya, iye mwẹ. Ogbọ vbọ ye. Ma miẹn ẹzọ ni ne ima mwẹ vbe court na, ọghe election. Ma miẹn a wa gui ẹfo nẹ. Ẹ, marriage ma khian ghi a tẹ. Sokpan nọ, I ya yi wẹ, ọkpa gha gbe ifuẹn nuẹn vbe ogie election ne uwa to na. Vbe otọ na na agbọn vbe emwi miẹn ghẹ dẹghẹ nẹ wẹ ọkpa gbe ifuẹn mẹ nẹ. A miẹn avbe election commissioners dey by my godfather. Opponent mwẹ mwẹ vberriọ. A vbe tama mẹ nẹ wẹ ma khọn miẹn otọ nẹ. Osa wẹ mẹ nẹ, my dear. That means I can't wait to become the first lady of this state. Yeah. First lady ọkpa wẹ a khian. Wẹ ọkpa khian first lady vbe second lady. Ke mẹ na executive governor. Eya, wẹ ni nẹ. Come, my dear. Owó wa kevbe de wa. Ìgbẹ́ wa vbe wa o. Wa. Erha ne u Joseph. Erriọ Ẹdo nian, ẹ gie uwẹ mwẹ rhie mwẹ uhunmwu fua, ẹ gu mwẹ khian na gbe, ẹ gu mwẹ khian na mu. Okhuo rre owa, okhuo rre odẹ, ẹ gie egbe uhunmwu, ẹ gie egbe ọmọ. I ma rẹn ẹki ne a ru ẹki vbe Ẹdo, vbe Ẹdo nian, ẹ i rhie Ẹdo ba na. Aro wa yi. A rhe khin la rre, a ma khulo. Iyarọgbọn ya sẹ owa o. Iyarọgbọn mi dobọ dẹ ne I khu khian gun obọ mwẹ evba o, ne ọ khu mwẹ khian gie obọ evba mwẹ. Ne I mu gbe otọ gie fian wan, ne ọ mu mwẹ gbe otọ, ọ khian ovbi ẹre. Emwi te ẹre ọ khian ye. Ọtẹn mwẹ wẹ rre dia? Ee, wa tota. Dọmọ. Ee, ọtẹn mwẹ ye na. I khian wa rrie Ẹdo na. Ya rrie ẹre rhọkpa. Ao, ẹre rhọkpa. Dọmọ. Ne ima họn na, ẹmwata nọ a. Wa tọ kpẹẹ nọ. Owẹ ghẹ ẹki ọmọ ni ne uwa koko ẹsẹsẹsẹ ni. I hia gbe egbe ọkhan ni. I tie akua nuẹn. Wẹ si, wẹ si. Erriọ wẹ a vbe a ye nọ. Isẹ avba, isẹ. Isẹ. Isẹ ke uwẹ avba, isẹ. A wẹ ne ọ ya sẹ Ẹdo, ughan wọ ghi wa ye vbe odẹ. Dọghe nọ hin. A wẹ ọ gha ru ra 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 ra, ọ gha ru re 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 re. Iya, wẹ gie egbe imẹ guan. Guẹ guan. Uhunmwu vbe ima ghẹ owẹn. Owẹn ne ọ vbe gọvina. A wẹ ẹki gbe ẹre miẹn ọdọ. Owa governor, a wẹ ẹki wa ye na. Uwẹ da họn na. Uwẹ da họn na. Ẹ i ba mẹ, ẹ i rhie Ẹdo ba na. Ẹhẹn. Vbe wa khian nian, rhunmwuda a wẹ te ọ wa yọn nian. A wẹ wa yọn. A de u ghi sẹ Ẹdo, u ghi gu ima khama governor, ne ọ do gu ima dọlọ ẹvbo ima na yi. A wẹ ne ọ ya wa kpa ẹvbo na sẹ odọ, ọyẹn ke kpa, ọ wa rrọọ atẹtẹ, ọ wa ya rrọọ ke ọdiọn ke ọvbokhan. Ọ gu egbe. Dọmwa ne ọ gu egbe wẹ na. Ọmọ ne ukoko ẹse ni. Ah, ọ gha ma o, iyobọ ne ọ mu gie ẹvbo ima na, ọvbokhan governor. Ọ ye ọkpa ma nọ, ọ ye ọkpa. Mẹ wẹ gie uhunmwu oya ni. Wẹ ku ẹghẹ emwi ne imẹ tama, emwi wẹ tama na gha awa nọ fian wẹ nọ. Ẹ mu wa. Mẹ ọghe emwa agbọn wa do tama. Ẹ o, dọmwa ne rrọọ egbe yi. Dọmwa ne rrọọ egbe. Ẹyi? Vbe owẹ ne ọ do ya zuzo ifi ne ọ ma rhuọ vbe ukpẹ ne ọ gberra. Ẹ i mu mudia ye uwẹ ye eke ne a ya tae. Ẹ o, ẹ i mu mudia ye uwẹ ye eke ne a ya tae. Wẹ ghe uwẹ, akobia gie owan. Wẹ mianmian ọghe uwẹ nẹ a ban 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 ban. Ena khin na. Ọ ma, I dẹghe ẹre ne igho mu uwa si uwa. Iya, rhunmwuda, mẹ ọ si ẹzọ. Vbene uwa rre ban, I na wẹ de uwa miẹn ne ma na zẹ ye uwa ẹre. Wa miẹn ẹghẹ ya tale tata toto na, ne oyi ma vẹ egbe ne ọ gha da zẹ. Ọ tama, ọ tama, ọ tama. Ọ tama, wa yan wa. I gha ke Ẹdo rre nẹ, vbene I khian hẹ, I gha gu uwa guan. U gu ima khama governor ne ọ do ma ima yi o. Wa rre wa, wa mu owa. Ọtẹn mwẹ. Ọmọ mwẹ ọmwẹ de si emwi dan mwẹ. Ọdọ kiro. Ìjà wẹ kó sọ̀bọ̀ yẹ kú yí. Kiro mẹ. Kiro ni a kiro yi. Ma wẹ dia. Egate ma mwẹ vbo yi? Ah, egate ma, egate ma wẹ a. Ọma. Awa mwẹ vbo, awa mwẹ, awa mwẹ. A ma rre wẹ yi. Da ke ku na mẹ ko. Ku na mẹ. Eh, ba ya ba ne na sa wa no. Eh, me people si ya. Yes, madam. Oh, madam. Oh, madam. Yes, madam. Nonsense. Where are the rats? Here. Here. Ẹhẹn, wọ, ehuemu, ehuemu wẹ. Ashawo nọ mama. Uzuọ. Ya madam. Kọ́nà mi tí wọ́n ṣe wẹ̀. Asua. Mẹ wọ́n rí wọ́n. Asua. Asua snatcher. Ìdílé, mẹ wẹ́. Ẹgita, ẹgita pé mọ̀ sẹ̀wẹ̀. Gate man. Madam. Wẹ́ wọ yìí. Ẹ kẹ́ wọ yẹ. Ao. Iye àtẹ̀bọ̀ mẹ́. Ao. Ayé náà yẹ. Ao, madam. Ao. Ao, fight them. Gate man. Ma. Get your fucking ass inside. Ehuemu. Husband snatcher. Ehuemu. Wẹ́ wọ yẹ. Husband snatcher. Owó wí mọ̀ nọ náà. Wẹ́ náà gbé wẹ̀ náà. Come and shut up your mouth. Uwẹ zua. Ime wẹ wẹ na yu me ya. Ọ zua. Deghẹ mu. Baby, wẹ. You are my next target. Oh, you wẹ. Wẹ. Guess what? Who can be one of the people in Wekeke? Ah, madam, what is it? Why not? Why? Shut up your mouth! Usua, get out from here! Where are you? Come back here! Ikpagbua! Agbolokoko gbue! You are mad. Crazy. Unu gbe hama wẹ. Go and release those big ones. Fast! Big ones. Come back here! Big ones. Get out from here! Leave here, nonsense! Get out! Take the both of you! Nonsense! You are not doing your job! You are fired! Get out! Yes, ma'am. Are you mad? No, they are going. Leave those rats. Yes, ma'am. Go, go, go. Get out! Madam. Come inside. You are fired. Ah, madam. Ma fire. You are fired. Oh, madam. Lock this gate for me. No, madam. Nonsense! Madam. Get out! Ah, madam. You want to lock me outside? Ne ehuemu, ekita gbanke, ekita erinrin. Ne ehuemu, husband snatcher. Hey! Husband snatcher, ọ dobọ wẹ. A ya gualọ wu ẹre ne ọ fu egbe, wẹ ivie. Uwẹ a wu ọwọdọ wẹ je na. Go back to your post. Nonsense. You don't know your Ah, madam. See where you are, me. Ah, you are fired. Ah, madam. Ah, madam. Ah, madam. That issue of the agriculture. Ugbia ikhian ẹvbo. Ah, Your Excellency, sir, yes, my governor. Obẹ commissioner vbe agriculture, ọ ye. Ọ ma rhie fund ladian na ya complete the job. Uwẹ mẹ wẹ ta unu na wẹ ọ ma rhie fund, vbọ ọ ma rhie igho ladian. Commissioner, vbọ na ye ọre? Ẹmwata nọ, Your Excellency. Emwa ni bun na wa rhie igho na, ne iran ya winna. Iwinna ne iran ru, iran ma ru ẹmwẹ owa, ru ẹmwẹ odẹ. Ọ si ẹkẹ do a die ima na rhie igho ladian. I na wẹ oni ka ghẹ ẹre nẹ, vbene iwinna iran ni a khian ẹre, kha ẹre nẹ, kere igho vbe ladian. Ẹwẹn mwẹ vbe rre evba, ẹwaẹn rre emwi ne u khare. Nọ. Lahọ lahọ, wa eva, I trust uwa eva, you know. Na make sure wẹ emwi na na mu ẹsẹ. When during my campaign, I promise iran hia wẹ ya ru emwi ne iran khare ne iran. Okay. Government ma na, I ho ne ọ gba agbọn ya obọ, you know. Wa eva mu, wa mu ẹre ke egbe ne uwa tota ne uwa ta ẹmwẹ na ẹse. In that case, we are on the office ma tota na zi oyọ na. Ẹhẹn, fu wa wan. Wa wẹ sẹ. Amẹgbe, wa ma oyọ. Okay, wẹ sẹ. Thank you very much, eh? Wa wẹ sẹ. Wa go. Go. Wẹ nọ khian? I wa ye ẹko wẹ emwi ne a mẹ tie o, vbene a na miẹn gha wẹ egban nọ. I ma dede, mudia o, tell me, 'cause vbene ọ ya behave, vbene ọ ghi yin, vbene ọ ya ru emwi ye, ọ ye vbene na lu ọmwa na lu ẹbo yan. Because I'm surprised. Emwi ne ọ ghi ru nọkpa ne ọ ghi gba ghi rrọọ. I can't just imagine. Tommy, Tommy, ọ ghe dian, ọ ghe dian. Ọ wẹ nọ, ọ yẹn gha wẹ nọ mwẹ mwẹ. Ẹ i Tommy. Ẹ i Tommy. I wẹ tama wẹ, ọ ye vbe okhuo ọkpa rre fọn ọkpa ne ọ lu ẹbo nẹ. Wẹ miẹn mẹ ghe Tommy ghe mwẹ ghẹ vbe egbe ikhuo. Katekate ne ọ na vbe mu igho ye okhuo uhunmwu nẹ. Wa wẹ ne I ghi kha hẹ? Ẹ i Tommy. Wa wẹ ne I ghi kha hẹ? Uyinmwẹ ne ọ ghi yin na, wẹ sẹ wẹ uyinmwẹ ne ọ gba nọ. Vbọ khin? Vbọ sunu na? Ọtẹn mwẹ, enu ni kọti, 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 kọti na, a wa si mwẹ ghe, a si mwẹ ghe, a gbe wọ mwẹ nẹ. I'm tired o. You know, in fact, the news is terrifying. Everywhere. Egbe, egbe, I'm tired. That's not even the issue. It is not even the issue of the election that is in the court that we're talking about. The offense my wife committed is the most terrifying aspect of it. Your wife? Ah, he went in my official car, went and started smuggling ammunition and all this. And this thing is also in the court. Iye, ya, i wa da gbọn mẹ, i wa ta, egbe wọ nẹ ni te, egbe wọ nẹ. My goodness. Your wife? Ammunition. Without my consent. Ọ gbe wọn, ọ gbe wọn. This is going But, you see, I have to do something. I will personally talk to the president. Lahọ, gu ẹre guan mẹ, gu ẹre guan mẹ, please. Owẹ na i vbe salọ na, baba. Iya. Ọni sẹ. La owẹ ko wẹ. Owẹ họn. Ẹgui, ẹgui. Salọ obọ, salọ mwẹ owẹ, salọ mwẹ. A miẹn kere khian salọ. Ku wa bu mwẹ owẹ, ẹ gha salọ wẹ a? Ẹgui na. Na odugu mẹ o wa o mẹ. Ya wo dọ, iya. Wọlẹ yo lẹ ye emwa na ya wo dọ. Ayọn ne ọ gbọga. Lare, lare, lare. Wa wa, wa wẹ. What is wrong with you? Ha! Amen. Owẹ. Wẹ a wẹ vbe ẹdẹ na? Owẹ wẹ. Ah! Uwẹ. Oh, u nọ mwẹ de ti kisa. Owẹ. Iye fo na, a ma mi nọ ta mẹ. Hey. Ye. Ẹnu wẹ ghe ma. Daddy, daddy, a ma yan ẹkpo nọ rre wardrobe mẹ. Those are my bags. Those are what? My bag. Wo wi mẹ. Daddy, let me, let me. Let me, you let the mama down. If I let man last night, who down America? Who, Emmanuel, no. Sẹmẹ ladian. Ọwẹ. Uwukpa. Ya wẹ, I ma wẹ nọ, lele wa, u le ma ladian. Oya, le ma ladian. Iwẹ. Please now, wait, go see me. Eba. Go see me. Hey, boy, now. Mẹ, okay, ba. Mẹ, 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 mẹ. I get it. Oh, wait, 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 wait. Please, wait, let me go. Let go of it. Okhuo ni wẹ ne I rhie ye owa, iyobọ mwẹ khuẹ fua. Azẹ ne I vbe suẹn, rhọkpa ne ọ mwẹ ọmọ, rhọkpa mwẹ ọmọ, ma mwẹ odẹ. Dabọ ne I ye nẹ. A mu obọ kpokpo imẹ na. A miẹn emwi ne iyobọ mwẹ si ma mwẹ. Udazi. Evba wẹ I ta. Aniki, a rre evbare. Aniki. Come. Lala. Oya. Ẹo, vbọ khin? De te uwẹ kpa rẹn do rre, ya kpa rẹn do rre nẹ, rhunmwuda ma khu mẹ vbe igue. Owẹn, owẹn. Owẹn. This is my paradise. Yes. Hello? What? Shege. Shege. Your father. Ana khin. Ọba mẹ nọ. Mẹ tọn nọ. E governor tọn. Wa gualọ owa mwẹ. Igbe vbe a ho vbe owa mwẹ, ẹ i nọ wẹ. Ẹ ò la wo kpaegbe yi wẹ do. Baba, lahọ, lahọ. Lahọ, baba. Ohan ma muẹn, orri ma gbe ku uwẹ. Ohan na guẹ tobọ mu, u na mu osisi, u na mu da, u na fi ẹta. Baba, lahọ, ẹmwẹ mwẹ. Wa, aro mwẹ, aro mwẹ, baba. Oh. A i yan unu ya wẹ. Baba, lahọ. A yan unu ya wẹ. Ẹmwẹ ma ghẹ ne I ya do ni ya. Eba uwẹ gban nọ na yan. U do ghẹ de ọ wu nẹ. Ọ ma wu. Wa. Ha? Gẹ, gẹ, gẹ. Ah! Wa, gbagbe u la yan wa rẹ. Gha rrie owa. Ẹo, wẹ te vbe do wẹ emwi na, wẹ mẹ ghẹ ọmọ na ghọ mwẹ gbe. Wẹ ghọ mwẹ gbe a? De te u gbe wa do miẹn rinmwian na. Edu a do ka ma wẹ ọmọ ni ma rhie nuẹn u gbe ra. Ha? Lahọ, baba. Vbe ọ gbe? Wa viẹ ba. Vbene I ghe wẹ na gberra la wa. Baba, iyabọ, iyabọ, baba. Hẹn? Uwẹ? Eban mẹ wẹ etafia, ẹ mẹ ye gbe uwa. Okoro ya kpitan wẹ, ọbo ne ọ bọ nu rre, ọ bọ nẹ ne ọ rinmwian Osanobua ne ọ mu unu hin otọ rre nẹ ghe mieke na kpodọn. Etafia mẹ ye vbe gbe uwa. Uwa vbe ọnrẹn? Baba. Udigbe. Iwu digbe. Wẹ, ẹ o de tu wẹ igbe wa dẹrriọ. Wa khama ruẹ. Wa khama ruẹ. Vbene uwẹ na rẹn wẹ, ọkhọkhọ ne ọ kọ khian vbe ẹwe ne ọ kọ khian vbe ore na, ọ ma ọyan. Baba lao. E de tu wẹ sẹ, de tu Osanobua ke miẹn ọfuan wẹ, ọ ma sunu, a de tọ sunu. Wẹ a vbe rẹn wẹ erhan vbe ebe ne ọ rrọọ na, a vbe rhie kugbe, a ye ẹmwẹ ne unu na guẹguan, unu na gie ọ ya gele wẹ. Wẹ! Lao, baba. Iya. Danmwehọ. Danmwehọ. Uwẹ wẹ ọmọ na, ọ gha hanmwa. Ẹghẹ u ya do ẹki ne u do, ọmọ ni vbo nian? Ọmọ ni vbo nian? Ne a vbe gbe ozi gbe kẹn, ẹ a vbe dọkita, ẹ na kpe ọmọ ni kua vbe ẹko ẹre. Ẹ o, ghẹ viọ ọmọ sẹ vberriọ. Wẹ ya ru emwi sẹ vbe ẹbo. Wa rhie ẹre ya rhie ọmọ ni rre. Wẹ gha rhie ọmọ ni rre, ihinmwian na gu ẹrinmwian o. De u ma na rhie ẹre ọkpa, de nọ na viọ yi. Ukpọn Osanobua wẹ, uwu ima hia ma. Ọ guarre ọ zẹ vbe urha agbọn de nẹ na. Ẹ ta rhie esi na fi ẹdẹrriọ ọre fua. Vbene a ta na gha ta. Uwu wẹ mwẹ. Erriọ vbe wẹ uwu wẹ. A erriọ. Avbe ghi rrọọ, Tafia mẹ ye vbe uwẹ. Gọe. Iyan guẹ, eko guẹ. Sokpan ọkpa nọ, kpaegbe vbe guẹ. Uwẹ kpaegbe. Dẹmwẹ ọ vbe ghi khian tae. Ugbẹn vbe uwa ru ẹmwẹ, uwa rẹn ru ẹmwẹ ruẹn, rhie uwẹ vbe ru ẹmwẹ. Ẹmwẹ ọ vbe ghi rrọọ. Sokpan, ọ ye rrọọ o. Ọmọ na, a na rhie ẹre nuẹn ẹdẹ nẹ na. Ọ na ru emwi kemwi na dọlegbe tobọ mu na fi ẹre. Wa rẹn wẹ ekpakpe na ne ọ rre ua, ebe ne ọ rre ua na, a sẹtin gu ẹre guan, a wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Ẹ i dọlegbe sunu, ẹ i dọlegbe sunu.